Ukurlah baju pada tubuh, usah tak gamang memakainya. Artinya apa? Menurut adat Minang sawatang panjang, kok dapat apa nan pakaian awak tu kita pakai. Menjelang mentua, tadilah disabui banyak prosesinya. Nan menjelang mului, bulan sapa, bulan segala macam bulan. Itu banyak prosesinya. Tapi, nan jadi persoalan, nan kadibau itu, nan tidak boleh tinggal salamoko adalah pisang sasike. Bagaimana kau tidak boleh tinggal pisang sasike? Karena sajak dari meminang, itu pisang dua sike. Menurut ada sawatang panjang. Ketika pai menyelang mintu sasike pisang le. Tak boleh tinggal. Kue ada sawatang panjang. Namo kuenya na inti. Aluo di dalam. Nan dimasak karambi itu josaka. Dibungkus juta puang sepulik putih. Digodok-godokan memasaknya bagoreng. Namanya inti. Di kampung di Padang Panjang namanya na inti. Di agam namanya inti. Itu kue adat bahasa Nisara. Aluo di dalam tu adat itu simbol adat. Nan tapuang si pulik putih di luar ko simbol agama. Apapun adat nan kawak pakai harus dibungkus jo agama sarancak-rancaknya. Itu menurut orang dahulu. Walaupun kecek orang kini ndak lain nanyo pakainya lain juga keceknya tapi ndak terpakai. Contoh ndak terpakainya. Allah pukul 5 hari sanjo alun sudah sama yang asa penyanyi jo tukang organ ko lay lagunya lagu yang karena minyak lampu jo baru gitu. Allah pukul 2 tengah malamnya katentong tangan di atas jo baru gitu. Orang lah kalau gay. Kan niko terjadi di awak hari ini. Ba'a mengurangi itu. Nah, beliau jalan menjalang. Kue ada bahasa Nisara tadi ketika bulan Islam, bulan agama, bulan mului, bulan sapa, bulan Muharram segala macam itu, bulan puasa Ramadan ditukar jolape oto sedan jonde-honde. Nyut simbolnya tetap aluo, pembungkusnya tetap tapung sepulik putih ya, tapi caranya batukar cara memasaknya. Bakukuih li atau bahabuih bana. Tapi kalau di Kampung Ambo namanya orang mengukuih nampak dan narancak tu bakukuih gak lain kasiangnya kalau dikukuih gitu. Itu kue ada bahasa Nisara. Tu mangko membawa neonde, mangko membawa lapik oto sedan. Iya, lapek salah mo. Lapek ugi. Ada kawan ambo mak Zenit dulu nyoto PW itu naji itu. Samo bantuannya muko balakang gitu atau mangko lapek oto PW kecek kawan ambo nya lapek bugi nan sawananya. Lupa ambo tadi mah. Jangan lapek bugi itu nyalamin tuo. Baliknya polo di mintuo beko seandainya anan gadih ko elok lado tatanam pupuk tibo sudah terkabuk hujan datang kok rueh bercapek naik capek mengarang bungo pasti kalau nyelah masuk 7 bulan nan mintuo biasanya main bau minantunya lah makan gulai jantung namanya tu ada sotang panjang supaya air susunya tumbuh macam karajo sesudah itu tu. Tapi sabalun 7 ndak boleh dah tetap nampadusi nan datangnya pemantang kok koa. Kalau nyelah 7 amin mbak sangajoban amin tu mau nak makan ke rumah leh sajak dalam rahim lah memperkenalkan anak kabakonya bara hebatnya orang saisua kini tapi kini nak do tekan ada orang itu ba ada mangati ndak do na manganan uniang lah lalu pun bunuh kanduang pakau ndak tantu dinyolai gurunya ndak ado budi kitab ndak basobok jadi ndak takana tu jangan salahan orang lain salahan awak itu. Kenapa ndak awak bali bukunya? Kenapa ndak awak tanyon itu? Apa saja hari menyalang kau? Di mana awak cari buku tu kata? Banyak. Di Unan sebaribu buku tentang Minangkabau kau. Tapi membaca buku tu kadang awak kan nak. Atau mungkin awak bisa bertanya kau orang nang albito ke mama-mama awak uniang kan? Iya. Iya. Bisa awak bertanya. Jadi mungkin memang dari awak dulu kok anu mau tu apa tadi alam terkembang jadi guru ya boy ya. Jadi seluruhnya jadi dan mungkin tuak kali kini ko awak adalah modern-modernan mak carunya namu kayak baru kok dan kue ko biasa banyak lo mak nan lah jadi sudah itu dulu itu kan ada lo pemasakan bagai memang kini kue babali kue jadi benar itu jadilah ambo terima ya Pangulu ampe di Minangkabau. Kalau kita bicara kue, pangulu ampe di Minangkabau.
Pangulu kue itu penyaram. Pangulu sambar randang. Pangulu orang padusi bunuh kanduang menurut adai. Padu ngulu kaum bagala datuk nenek mamaknya. Hanya ampe pangulu di Minangkabau. Kini wak balik. Ketika kue penyaram itu diadon dari bareh puluh nan dirandang, kalau dahulu kini bareh panas boleh untuk penyaram. Kalau dahulu bareh puluh nan dirandang untuk membuat penyaram. Saalui-haluihnyo amienyo penyaram ke. Baincek je tapuang ko cek le bagi aja aye. Baincek je sagenek tapuang ko bagi aja aye. Apa gunanya? Hakikatnya bunuh kanduang jo nenek mamak di dalam nagarinya, di dalam kaumnya, sahalui-haluinya membuat perundangan itu. Mentang-mentang orang bansai, dun sana awak mentang-mentang nyotengkak kakinya atau matonyo karena sawalahnya ndak dipanggil selai, ndak didudukan so dalam metongan. Itu ndak boleh. Dek karena si anu kayo, si anu bapiti itu salah bawa ke tongan. Itu ndak boleh. Jadi makonyo sahalui-haluinya buat penyaram itu. Nang kue penyaram ko di bulan Maulid tadi batukalahnya menjadi kue bainai. Bapali sadah padek-padek orang pai meminang. Rata sadah ndak gadih anak awak lai. Kini itu yang terjadi kini. Bada uluan beperskot namanya dinyo. Dewa bapa biasa jo betul. Dek karena merawatnya saja ngene indak lai. Dimanyo kataga, dimanyo kadudua. Banyak ajaran Minangkabau nan lah kami baca je si ajo pagai ko di siko. Salah satu rumah saja mengko membelakang jalan. Rumah kadang orang Padang seisuak nan tonggak 22, tonggak 24, mengko merusuak jalan. Itu kan dek karena marendo ka janjang. Supaya jangan nampak aurek di orang lalu linteh di jalan, mengko nyurusuan rumah dek mamak ka jalan. Kan hebat mamak seisuak. Di awak kini rumah buat galuang kalau ndak nampak dia teoto baik kafernya kau kan ndak sanang hatinya dah. Kan itu kenyataan hari kini. Bisanya nampak serang makan. Pacalian halaman ndak ada lai. Sampai anak main tepak lele ndak ada lai. Sampai anak main sembalakon ndak ada lai. Padahal itu inti kehidupan sadonya. Nampak yang parah itu beradik kakak bertiga pedusi di kota Padang. Kamu ndak sabui orangnya. Siko kakaknya mbak rumah, siko nan tua mbak rumah, nan nomor dua mbak rumah, kawin nan terakhir bebuat rumah siko di tengah. Laisa tantang rumah dibuatnya, tapi malangnya po. Dek ikoko nan baru konyo OKB lakinya, orang kaya baru, anyo pagar rumah dari siko mah. Padahal bedek kakaknya putus hubungan anaknya berunsanak sekali itu Iko bapak biar ada ibu-ibunya. Kok ndak berontak? Ndak malu awak dorang koti rumah kau pagar. Kok kamaga si kau bana lah ha? Sok kida lingkuang bana kan dapat anak awak bermain. Berarti ayah anaknya salah kan? Ndaklah nyu aja anaknya berpisah begitu. Iko kejadian hari ini. Sudah tu anak pukul 5 lah masuk ke rumah. Sudah nak ketek-ketek kau ndak boleh keluar rumah li. Ndak bitu hari gini. Anyo nak, jo anak kakak, jo anak adik kok diputui. Apa lagi jo mama? Dek pintulah pagar, tentulah tagak saya mamak di dalam rumah lai kalau ndak nyembeng-ngomong pagar baannya nyo lalu. Pagar tu berkunci lo, kok lai berkunci saja ndak lah pak ado. Ado lo nan hebat pakai anjang galak di mukanya. Awas anjang galak aja, Jawa kok galak kok baba aja, kok anjang tersenyum, akhirnya anjang jahe. Ayo pak, makin banyak cerita kaji mungkin lego mak tentang masalah itu nak putih-putih yang kira pak panjang lah. Namun sudah iko mungkin dos ketek jadi pembahasan sampai mah bate-bate antara mintuo mau urusan minantu atau urusan anak. Supaya jangan minantu tersinggung atau sebagainya. Kok sangat sensitif sekali. Kita caliak banyak gini-gini. Kok malah ada mintuo dan menyuruh anak aku pacarai kai. Menyuruh anak aku pisah dengan masalah-masalah iko dan ikonyo. Namun menjalang itu mak kita caliak uang mengalih cik keluba tu mak. Kami mengaye umpan rangi karena ilah anak udang lalu.